Well, ni'n edrych ar sut mae'r system immunedd yn dinistrio cancer. A mae'r arian ni'n derbyn o ddiwrth Cancer Research UK yn helpu ni ymchwilio yn y labordi fel mwyn gweithio ar celloedd gwyn a trial ffindio ma sut maen nhw'n gallu adnabod cancer a sut maen nhw'n gallu mynd i fewn i lle mae cancer yn y corff. Mae llawer o frwdfrydedd gyda ni i ymchwilio cancer oherwydd mae'n rhywbeth sydd yn effeithio ar teuluoedd yn Gymru ac ar draws y byd. A beth ni'n gwybod yw bod llawer iawn bod ni ddim yn gwybod. A wrth edrych am yr atebion i'r cwestiynau agored, dyna sut ni'n mynd i ffindio therapies newydd. Felly dyna beth sy'n ysbrydoli ni i wneud y gwaith.